Lmizan n lḥeqq, yiwet n nnuba s taqbaylit yettmeyyizen lxir n Ṛebbi bunadem, ɣas ur t-yuklal ara. Laslama-nwen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Sɛiɣ lexbar lɛali fell-awen iḍ-agi. Seg waṭas ayagi, llan kra deg-wen yettsuturen nnuba ara iɛeddin zik cwiya, imi tin n 10:30 tɛeṭṭel bezzaf i wid yettenkaren zik ṣṣbeḥ. D tidet, win yetteffɣen zik ɣer lxedma, yessefk-as ad yesteɛfu zik cwiya deg yiḍ. Lxatima, lexbar lɛali ay sɛiɣ fell-awen d wa. Uqbel ara ifak ccher-agi, ad tesɛum lebɣi-nwen, alaxaṭer ass wis 25 n ccher-agi, d lḥedd, ad tebdu nnuba tis snat s taqbaylit ɣef 8:30 deg yiḍ. Ad nernu diɣen tin n lǧemɛa ɣef 10:30 i yilemẓiyen yettɛassan deg yiḍ. Akka akken i zemren ad slen Leqbayel merra, fiḥel acu d lḥala-nsen, ɣef lmaḥiba Ṛebbi fell-asen, imi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad ten-isellek. Ṛebbi ixdem-aɣ lemzeyya tameqqrant. Ɛni nuklal-itt? Ad tinim, amek ur t-nuklal ara? Bɣiɣ ad awen-smektiɣ, ulama llan aṭas deg-wen iḥemmlen Sidna Ɛisa d ubrid-is, llan wiyaḍ i t-iḥeqren. D kunwi i t-iḥeqren, i d-iqeblen sɣur Ṛebbi lemzeyya tameqqrant, imi i awen-ifka nnuba-agi zik, iwakken ara tsellem tikkelt nniḍen ɣef leslak-is, ma tugim dayen. Ṛebbi s nniɛma-s iṣebber ɣur-wen, imi ur yebɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer tuba. D lebɣi n Ṛebbi i Leqbayel d Waɛraben akk, fiḥel anida zedɣen, fiḥel d acu d lḥala-nsen, d lebɣi n Ṛebbi fell-asen ad sellen acḥal meqqer lǧuda-s ɣer wat ddunit irkul, imi d-iceggeɛ Lmasiḥ ad ixelleṣ ṭṭlaba n ddnub-nsen s idammen-is yeṣfan, ɣas ur t-nuklal ara. Lemzeyya-agi tettusemma nniɛma Ṛebbi. Imken awal-agi nniɛma mačči d ayen tfehmem swaswa, kunwi i aɣ-yettḥessisen. Ini-aɣ-d a Yidir s imeslayen-ik acu d nniɛma Ṛebbi. Atta lmeɛna n nniɛma. Amezwarut, nniɛma d lmaḥibba i d-yettwanefken i win ur nestahel ara. Ṛebbi d lmaḥibba, mi ɣ-d-ittak lmaḥibba-s i nekni yellan d imednuben, ur nestahel ara lmaḥibba-agi. Tettusemma lmaḥibba-agi d nniɛma n Ṛebbi. Sliɣ kra n tamacahut yesfehmen swaswa lmeɛna n nniɛma Ṛebbi. Ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Deg yiwet tmurt llan sin irgazen d warraw-nsen, yiwen d asaɛi, wayeḍ d igellil, ittasmen ɣef gma-s yesɛan. Ɣef wayagi igellil-nni s tismin yettseḥḥar-s mmi-s ad icewwel at uxxam usaɛi iwakken ad ten-issefqeɛ. Yerreẓ ṭṭwiqan-nsen, iḥebbes targa deg unebdu ittawin aman ɣer leǧnan-nsen, yuker-asen tẓurin, iqleɛ lxeḍra, inɣa amcic-nsen, yewwet mmi-s usaɛi deg uzniq iwakken ara t-isneḥcam zdat lɣaci. Lxatima, ayagi merra yuɣal d lefḍeḥ gar imezdaɣen n taddart-nni. Asaɛi ilan d bab lɛaqel, isusem kan, iṣebber. Yerja lweqt mi ara yessefhem i ugellil-nni d mmi-s amek ḍelmen. Armi d yiwen wass, mmi-s igelli ihellek s yir lehlak, ibɣa ad immet. Baba-s ur yesɛa s wacu ara d-yaɣ i mmi-s ddwawi-s ilaqen, d lqut lɛali iwakken ara yeḥlu. Asaɛi yeslan ɣef wayen i yeḍran s mmi-s igellil, iceggeɛ ɣur-s mmi-s-nni yettwaḍelmen deg uzniq. Deg ufus-is yewwi taḍellaɛt lfakya, d tasemt d uyefki. Asaɛi iceggeɛ ɣer uxxam igellil-nni ṭṭbib ameqqran, ixelleṣ imiren ddwawi-s ilaqen i uqcic-nni. Deffir ccher, mmi-s igellil yeḥla. Baba-s ineḥcam bezzaf, iruḥ ɣer lburǧ usaɛi s nndama, ad as-iṭaleb ssmaḥ. "Acuɣef i yi-d-terriḍ lxir-agi, imi k-xedmeɣ ala ccer?" i s-yenna usaɛi. "Alaxaṭer, ulamma ur t-uklaleɣ ara, jerrbeɣ lxir d nniɛma Ṛebbi fell-i, deg Sidna Ɛisa. Netta, ulamma yella d asaɛi, yuɣal d igellil f ddemma-w, f ddemma-k, iwakken ara nɣennu s tigellilt-is netta. Sidna Ɛisa yeǧǧa lkursi n baba-s iwakken ad aɣ-imel lmaḥiba-s. Netta yuɣal am nukni, ulamma ila d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ɛni nuklal lxir-agi, nukni i nufqen fell-as?" Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra. Xas ma bunadem diri-t, ad t-isellek yebɣa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Seg uzekka imneɛ mi 3 yyam ɛeddan, at lǧennet ittwafaq, Arif-agi amkan. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Kul win yumnen yis ur ifennu ara. Tudert n dayem ɣur-s, ma ɣur-s Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ɛiwed-aɣ-d tura, a Yidir, ayen i ɣ-d-tenniḍ seg-lina ɣef lmaḥibba d nniɛma n Ṛebbi. Yerna waqila ula d nekkni nezmer ad nesɛu nniɛma, yak? Atta lmeɛna n nniɛma. Amezwarut, nniɛma d lmaḥibba i d-yettwanefken i win ur nestahel ara. Ṛebbi d lmaḥibba, mi ɣ-d-ittak lmaḥibba-s i nekkni yellan d imednuben. Ur nestahel ara lmaḥibba-agi. Tettusemma lmaḥibba-agi d nniɛma n Ṛebbi. Tis snat, lmaḥibba iṭṭalayen d asawen. Tettusemma d leḥmed. Ayen teqqareḍ ɣef wayagi yesmektay-iyi-d ɣef imeslayen n yiwen n ṛṛasel i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, yenna-yasen: "Ttdekkiret i Ṛebbi deg wulawen-nwen s nniɛma, yeɛni s leḥmed." Yerna kra n wayen ara txedmem, ama d imeslayen, ama d lecɣel, xedmet-t akk i lɛaḍima n Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, imi tcekrem yis Ṛebbi Baba-tneɣ. Imiren acu, a Yidir? Tis tlata, lmaḥibba itteṭṭɛan ɣer kra lḥaǧa, yeɛni i t-iqerben, tettwasemma ccɣel n lemɣiḍa. Tis rebɛa, lmaḥibba ikennun tettusemma d nniɛma. Ihi daymi qqaren-d lektub, Ṛebbi yettxalaf imzuxxiyen, lameɛna yettak nniɛma i yigad yettanzen. Yettwakteb diɣen i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, yeɛni i wid ilan d arraw-is: "Sɛut deg-wen axemmem-nni ilan deg Ɛisa Lmasiḥ, win imi ila d ṣṣif n Ṛebbi ur iḥseb ara d tuṭṭfa ad iɛadel netta d Ṛebbi, lameɛna iddem ṣṣifa n uxdim, irra iman-is d lmital n bunadem, issanez iman-is, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut n ṣṣalib." Daymi t-irfeɛ Ṛebbi nezzeh, ifka-yas isem-nni ilan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Sidna Ɛisa ad teknu mkul tagecrirt deg igenwen, f lqaɛa, seddaw lqaɛa. Kul iles ad iqqar s Ɛisa Lmasiḥ d netta kan ay d Ssid, i lɛaḍima n Ṛebbi Baba-tneɣ. Ihi, nniɛma d lmaḥibba, d lmaḥibba mi ɣ-d-ifka Sidna Ɛisa, nella nestahel ala zzɛaf n Ṛebbi, imi nexḍa abrid n Ṛebbi. Walakin Ṛebbi deg lmaḥibba-s ifka-yaɣ-d nniɛma. Inɛem-is lxir Ssid Ṛebbi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Awal Ṛebbi inur-iyi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Ulama medden ttun Ṛebbi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Ad qedceɣ kul ass ihi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Idir, sliɣ llan wid iheddren ɣef nniɛma n Ṛebbi, ayagi nefhem-it tura. Lameɛna heddreɣ diɣen ɣef ccariɛa n Ṛebbi, sduklen sin wawalen-agi, amek? Tella yiwet lxilaf tameqqrant ɣef wayen yeɛnan ccariɛa lakk d nniɛma. Ccariɛa tettmeslay-aɣ-d ɣef yiwen n ccɣel ara yettwakemmlen. Nniɛma tettmeslay-d ɣef yiwen n ccɣel yettwakemmlen. Ccariɛa tenna-d: "Xdem ayagi ad tidireḍ." Nniɛma tenna-d: "Idir ad txedmeḍ." Ccariɛa tenna-d: "Ad tḥemmleḍ Ṛebbi-inek." Nniɛma tenna-d: "Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-ifka mmi-s awḥid, iwakken kra n win yumnen s-yes ur ifennu ara maḍi, walakin ad yesɛu tudert n dayem." Nḥemmel-it, yeɛni nḥemmel Ṛebbi ɛla xaṭer iḥemmel-aɣ netta d amezwaru. Ccariɛa tesseḍhar ddnub, nniɛma tesseḍhar leslak. Daymi ɣriɣ di lektub: "S nniɛma i tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, si kci Ṛebbi, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu deg iman-is." Acimi i ɣ-tlaq nniɛma? Ɛla xaṭer bunadem yella d amednub, yexḍa i ccariɛa n Ṛebbi, akken yexḍa i lumuṛ n Ṛebbi, yestahel leɛqab n Ṛebbi, ɛla xaṭer ur yeqbil ara awal-is. Daymi ay atmaten d yessetma, nekkni i ken-iheddren iḍ-agi, nezmer ad nsemmi iman-nneɣ d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi, mačči s zzux ay neqqar ayagi, lameɛna akken yettwakteb, nella d iḥeqqiyen s nniɛma n Ṛebbi, s ubrid n lefdi yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tettunefk-aɣ-d nniɛma ad awen-nxebber lɣenni n Ssid-nneɣ Lmasiḥ, iwakken ara tfehmem ula d kunwi d acu-tt d aherri, tuɣzi, talqayen d lɛali, ad tissnem lmaḥiba n Lmasiḥ-nni iɣelben tamusni akk, imi ayagi d lebɣi Ṛebbi fell-awen, kunwi llan d Leqbayel, fiḥel acu d lḥala-nwen. Lxatima ay atmaten d yessetma, Ṛebbi n lmaḥiba, n lɛafya, ad yili yid-wen. Ad ken-iɛin ad tfehmem lesrar-agi seg wawal-is, i lxir d lbaraka-nwen. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Wissen ma tugadem lmut? Ṛebbi s nniɛma-s yebɣa ad aɣ-d-yefk tudert n dayem ara yilin akkin lmut. Ur nuklal ara lxir-agi, ur nezmir ara ad t-nerbeḥ neɣ ad t-id-naɣ. S nniɛma-s Ṛebbi yebɣa ad aɣ-tt-id-yefk baṭel. Tella yiwet tektabt s taɛrabt, imeslayen-is ttwajebden si lektub n wawal Ṛebbi, isem-is Ḥayat n dayem. Ihi, ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef tudert n dayem, kteb di Nnuba n Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt s taɛrabt ittusemman Ḥayat n dayem. Ktebet i Nnuba n Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun f lweqt-agi i nnuba nniḍen. Ur ttut ara, mazal kan 22 n wussan uqbel ara tebdu nnuba tajdiṭ ɣef 8:30 deg yiḍ lḥedd. Nnuba-agi tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. D ayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen.